Bawal mahiga! Mataas yan guys, kailan nyo lang ha. Ayan na yung ulan, bilisan nyo. Eto, pag hindi dumaan dito, may tagapalo dito, may checkpoint. Oo, laki ano to eh, pang ano to eh? Maso yan eh. Hindi, pang ano? Panglaba! Hindi, Pang paddle! pang paddle to. Kaya lang sa mukha. Sa mukha, paddle sa mukha. Yung hindi. Ayan oy. Gumagawang, sana all. Ano ating entrance site? Nursery. Nursery. Nursery rhyme. Nursery rhyme. Ate yan. Ay, pa-jump na. Rajay. First time ko dito sa nursery. Gapang ano tol. Pwede mabiluan na eh. Kabali nagdandan ko ah. Ege! Bawal mahiga! Ganda ni Kuya Nujayon. Mataas yan guys, kailan nyo lang ha. Allah! Traffic na sila doon. Sana all may video. Yeah, welcome sa Uphill Nursery. Welcome! Eto na, kasama natin ang Team Herona. Ayan na yung ulan, bilisan nyo. Damukwa, agin na tayo space na, sakto-sakto lang gaya may gulong. Merong uphill na malit doon na pa-jump. Ito, maliit lang tong ano ko, pamalo ko. Eto, pag hindi dumaan dito, may tagapalo dito, may checkpoint. Oo, laki ano to eh, pang ano to eh? Maso yan eh. Hindi, pang ano? Panglaba! Hindi, Pang paddle! pang paddle to. Kaya lang sa mukha. Sa mukha, paddle sa mukha. Yung hindi dadaan dito, papadilin sa mukha.